Hai guys, bertemu lagi dengan saya ya. Di video kali ini ya tentang viral ya. Tentang anjing yang masuk masjid ya. Saya sedikit ada tambahannya untuk pendapat ini. Oke, terima kasih dulu telah menonton video saya ya. Jangan lupa lagi tonton video selanjutnya dan tekan like dan komen dan subscribe-nya ya. Kita mulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Oke, menyangkut dari viralnya di media sosial tentang anjing masuk masjid, guys. Itu bukan anjingnya yang disalahkan, tetapi orang yang membawa anjing yang tidak ada aturan. Hidup di Indonesia Pancasila ini, guys. Kalau hidup di Pancasila di Indonesia atau dimanapun negaranya, hidup itu pasti ada aturannya, guys. Kalau orang yang tidak mau punya aturan, hidup saja sendiri di gunung sana, guys, sendiri. Pasti tidak ada aturannya. Kalau hidup bermasyarakat dan penuh dengan Pancasila ataupun negara-negara lain, pasti ada aturannya, guys. Kita hormatilah aturan itu agar kita tidak kena hukuman dan hinaan, usiran dan lain sebagainya. Maka dari itu kita pikirkan apa yang tindakan perbuatan kita mengandung unsur-unsur larangan orang, hukum orang, agar kita tidak ditegur ataupun kena sanksi hukuman, penjara ataupun semacamnya ya. Itulah hidup di Pancasila beragama, baik suku-suku lain ataupun di mana. Yang ironisnya begini, orang tidak menghormati agama orang lain, teman ataupun sesama manusia. Tidak perlu agama ya, guys. Sesama manusia saja tidak menghormati aturan, tidak sopan naik ke rumah orang, itu pasti disalahkan, guys. Orang ini tidak punya etika. Begitu pula tidak menghormati agama lain, tidak menghormati sesama agama lain ataupun sesama agama. Itu salah, guys. Orang ini tidak punya aturan. Maka dari itu, guys, kita berpikir sejenak agar kita berlingkungan, berumah tangga ataupun berkawan ataupun kita bermasyarakat harus punya ada aturan, guys. Hidup penuh aturan agar kita kelak bisa bergabung, berkumpul dengan masyarakat, dengan orang lain, dengan orang luar negeri pun sekalian pun hormati tata cara, hukum dan adat istiadat orang dan agama-agama orang lain. Hormati, guys, karena saling menghormati, insya Allah kita akan banyak teman, banyak kawan dan lain sebagainya. Maka dari itu, guys, sekian dulu video ini, moga ada manfaatnya. Kiranya kita dapat memenuhi ataupun mengikuti tata cara peraturan yang kita hadapi sekarang ini di bermasyarakat maupun hidup di luar daerah kita. Oke, cukup sekian dulu. Terima kasih telah menonton video ini dan jangan lupa untuk like dan komen dan subscribe-nya. Cukup sekian dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.